Svelte 5 está próximo a salir porque ya está en el momento de grabar este vídeo en modo Release Candidate, lo que significa que en cualquier momento, no tiene por qué ser mañana, pero sí puede ser en un mes, 2 meses, nadie lo sabe realmente, podría salir Svelte 5 de forma estable. Y esto es importante porque Svelte 5 tiene algunos cambios, tanto nuevas funciones como funciones que van a deprecar, que van a provocar que mi curso de Svelte que hay en YouTube a estas alturas cargado, pues cambie un poco, porque hay cosas que ya no van a tener sentido, hay cosas que van a cambiar y hay cosas que se van a hacer de otro modo. Así que aunque mi intención sería idealmente reescribir el curso cuando salga Svelte 5 para contarlo bien desde el principio y no tener que meter parches, pues este vídeo de momento va a servir para listar las cosas que cuando salga Svelte 5 no va a ser necesario que se sigan utilizando. ¿Vale? Y ya regrabaré el curso cuando tengamos una versión estable. Por eso también estoy en el navegador web haciendo este vídeo y no me he descargado Svelte ni nada por el estilo, porque tampoco quiero complicarme mucho produciendo esto. Bien, uno de los cambios más directos que se ha hecho es que se va a modificar la forma en la que funcionan los event handlers, ¿vale? Para poder tratar eventos. En primer lugar, los eventos típicos de DOM, como por ejemplo el click, el blur, el mouse enter, mouse leave, etcétera, etcétera, van a cambiar. Hasta ahora se declaraban como on 2 puntos algo y ahora ya no se pondrá el 2 puntos. Pondremos directamente on click, on mouse move, on enter, on drag, etcétera, etcétera. La intención de este cambio es que sean props normales y corrientes, que le entren a estos componentes como si fuese cualquier otra prop del sistema, ¿vale? Y eso es beneficioso en cierto modo porque ahora podemos, por ejemplo, hacer cosas como esta que estáis viendo aquí. Si tenéis un evento que es el onClick, podéis declarar una función llamada onClick y como ya se llama igual el nombre de la prop con el valor de la prop sacado de la variable, podéis ponerlo directamente escrito entre llaves sin tener que especificar el igual. De algún modo puede ser más cómodo de escribir así con esta sintaxis. Por supuesto, esto no afecta a los eventos personalizados, pero sí tenemos que tener en cuenta que hay un cambio también que se ha hecho, y es que en Svelte 5 la función createEventDispatcher va a quedar deprecada, es decir, que no debería utilizarse para fabricar código limpio utilizando el modo Svelte 5. En su lugar, ahora lo que se tendrá que hacer es algo más parecido a lo que se hace en el mundo de React. Cuando nosotros tenemos un componente y queremos que pueda tener eventos propios que puedan hacer bubble hacia arriba, es decir, que queremos que un componente reciba eventos por cosas que ocurran en un componente hijo dentro de la jerarquía, tendremos que hacer simplemente un paso de una función como prop, ¿vale? Aquí estáis viendo este componente llamado pump, donde hay dos props. Uno va a ser inflate y otro va a ser deflate. Y estos props lo que hacen es aceptar como parámetro una función con un código que queremos que se ejecute. Dentro del componente pump, lo que vamos a tener es que de vez en cuando, pues a razón de ciertos eventos, pues vamos a directamente invocar esas funciones. Y al invocar esas funciones, lo que estamos haciendo es crear un event handler que está en otro componente dentro de la jerarquía, ¿vale? Así que esto es un poco como React, ¿vale? Es bastante similar. Directamente llamamos a esta prop que es de tipo función y la función es la que tenemos aquí. Y como estáis viendo, puedes acceder a otras partes del estado del componente padre y así modificar su aspecto, modificar su estado interno sin tener que crear event dispatchers, que es lo que antes había que hacer. Cosa que hasta cierto punto tiene sentido porque si tienes una jerarquía bastante profunda, estar todo el rato fabricando event dispatchers pues tampoco era lo más conveniente del mundo. Así que como digo, ha quedado deprecado. Lamentablemente esto también significa que es el fin de los modificadores tipo once, de prevent default y similares, ¿vale? Si quieres utilizar en Svelte 5 prevent default, lo que te recomiendan es que directamente lo pongas dentro del event handler de tu evento, ¿vale? Llamando por ejemplo a e.preventDefault o similares. La ventaja que ellos dicen de este sistema es que ahora con esto esa información está junto al propio evento y no está dispersa por varias partes del componente, aunque no estoy del todo de acuerdo con ese cambio. Sin embargo, esa es la cosa que tenéis que tener en cuenta, que ahora tendréis que hacer por vuestra cuenta ese once y ese prevent default, ¿vale? Aquí tenéis un ejemplo de cómo sería el once, es decir, cómo podemos hacer que un evento se gestione una vez y nunca más. Lo que hacemos es devolver una función que una vez se invoque, pues se desasigne a sí misma para que no pueda volver a ser llamada una segunda vez. El segundo cambio, que este es bastante interesante por las posibilidades que nos aporta, va a ser el de los snippets. Los snippets son una forma de tener componentes anónimos que podemos meter dentro de otros componentes para así organizar mejor el código. ¿Alguna vez te ha ocurrido que has tenido un componente tan grande, por ejemplo, porque tenía un par de bucles, que simplemente para que quede más limpio has tenido que fabricar componentes internos dentro de la jerarquía y has acabado teniendo más archivos de los que te gustaría? Bueno, pues los snippets pueden ayudarte a organizar mejor esos componentes largos y complejos sin tener que fabricar necesariamente otros componentes públicos que accidentalmente se pueden usar donde no tocan.
Cuando tengamos un código como este, en el cual existe bastante código que puede ser complicado de leer, ahora lo único que tenemos que hacer es fabricar un snippet para organizarlo mejor. Aquí estáis viendo cómo se haría. Utilizaremos la nueva anotación snippet o la nueva etiqueta snippet y le daremos un nombre. Y esto se comportará como si fuese un componente anónimo que no forma parte de un archivo aparte, pero que sin embargo tiene un identificador, que es figure. ¿De acuerdo? Entonces ahora figure va a ser un snippet que se traduce por este código HTML, ¿vale? O este código DOM en general. Y lo que hacemos es que cuando queramos inyectar este código directamente, en vez de llamar a ese componente, lo que haremos es utilizar la nueva etiqueta o directiva render para poder invocar ese snippet y así hacer que esto se sustituya por el resultado de poner este código de aquí, pero en este caso el parámetro que también se le puede proporcionar pues será cada una de las imágenes que hay dentro del array images aquí en este caso. Y además todos los snippets de un mismo archivo de componente pueden compartir el acceso a variables que forman parte del bloque script, lo que significa que así tampoco tendremos que tener tantas props dentro de un componente de estos para poder ir pasando información entre uno y otro, porque todo podrá estar siendo compartido por cada uno de los snippets que aloja un archivo Svelte. Sin embargo, el cambio más destacado que va a tener Svelte 5 va a ser el del sistema de runas. Las runas van a ser una nueva forma de utilizar ciertas partes de la API de Svelte que en anteriores versiones tenía que hacerse de otras maneras un poquito más incómodas o complicadas de utilizar. Las runas son varias funciones que empiezan todas por $, y en el momento que las utilices en Svelte 5 tu código se compilará en modo runas, a pesar de que no es necesario todavía utilizarlas y de que va a seguir funcionando el sistema tradicional. Algunas de estas funciones se parecen a las funciones use del mundo de React, así que si tienes experiencia con React, pues posiblemente te resulte más fácil su uso, a pesar de que la semántica por supuesto no es la misma al 100%. Una de las runas que hay en Svelte 5 es la runa state, que sirve para declarar el estado de un componente, y que sustituye a toda esa ensalada de lets e incluso al uso de Svelte state que se podía hacer en versiones anteriores de Svelte. Esta runa se comporta como la función useState del mundo de React, ¿de acuerdo? Acepta como parámetro el estado inicial y lo que hace es devolvernos un estado interno para utilizar dentro de un componente. Eso sí, no utiliza dos funciones como hace React, sino que directamente nos devuelve un identificador que se comporta como un proxy y que por lo tanto intercepta los accesos y las modificaciones para poder cambiar su estado interno. El objetivo de esta runa también es sustituir a cómo se declaraba antes un estado en Svelte, que parece fácil pero en realidad tenía su miga. Por ejemplo, cuando nosotros en versiones anteriores de Svelte poníamos let valores igual a 0, estábamos declarando una variable sin más. Pero de algún modo el transpilador de Svelte, cuando detectaba que utilizábamos esa variable dentro de parte del DOM, inmediatamente lo tenía que convertir a un estado interno. Y eso podía hacer que esa dualidad de variable o estado pues a veces fuese confusa de seguir. Ahora una forma más clara de declarar ese estado va a ser de forma explícita poner state con el $, delante, darle un valor inicial y ya lo tenemos ahí listo para utilizar. Y además podemos modificar cómodamente su valor y hacer que se pinte de forma reactiva la actualización. Del siguiente modo, si yo quiero hacer que cuando se pulse el botón se modifique el valor, todo lo que tengo que hacer es, por supuesto, fabricar un event listener a la medida, por ejemplo, valor más, y conectarlo con un evento, por ejemplo, onClick. Y el resultado, pues que cuando pulse el botón se va a disparar esta función, se va a actualizar el valor y como va a cambiar lo que hay por dentro, pues se va a provocar que se repinte el componente, así que funciona como un contador normal y corriente. La segunda runa que puede ser interesante es la derived, que se utiliza cuando queremos fabricar un estado donde no especificamos de forma directa su valor, sino que lo computamos con una fórmula que depende de otras partes del estado. Por ejemplo, en este caso estamos viendo que tenemos un estado interno llamado count, cuyo valor va a ser 0, pero estamos utilizando este let para utilizar la runa derived y lo que hacemos es poner la fórmula que dice cómo tiene que actualizarse el valor de esta variable a partir de lo que valga su entrada. Cada vez que provoquemos un cambio que haga que count cambie de valor, se detectará y como aquí se está utilizando count en los argumentos de la fórmula, también se actualizará el valor de doubled. Bueno, pues ahora va a ser mucho más claro porque todo lo que hacemos es poner $derived y cuando le ponemos dentro de la fórmula, cuando cambie alguna de las dependencias que tiene, provocará que cambie todo su valor. De tal forma que eso hará a su vez que cualquier uso que se haga en el DOM de esa variable pues también se pinte actualizada, cosa que va a quedar bastante bien. Mi forma favorita ya de llamar a derived es utilizando la función derived.by, que como veis lo que hace es directamente aceptar una lambda o un closure como parámetro y así ya puedes detallar todo lo que quieras con pelos y señales. Me gusta bastante y en algunos casos donde la fórmula sea insuficiente podemos directamente abrir una función y hacer un return de lo que queremos que tenga en su estado interno.
Para la gente que venga del mundo de React, Effect va a ser la runa más fácil de comprender, porque se comporta de una manera muy parecida a la función useEffect de React. Cuando nosotros queramos hacer que, a consecuencia de cierto cambio de alguna variable de estado interno, se ejecute una lógica de negocio extra, lo que podemos hacer es utilizar la función runa effect para poder indicarle el código que queremos que se ejecute cada vez que cambie alguna de las variables que se utilizan dentro. Sin embargo, a diferencia de RIA, donde es necesario especificar esas variables, el compilador de Svelte detectará qué estados estamos utilizando y cuando alguna de las variables de estado que se están utilizando dentro del código del efecto cambien, provocará que se ejecute toda la función que le hemos proporcionado. En este ejemplo que estamos viendo, cada vez que pulsemos el botón, se provocará que se modifique el valor de la variable count, que como es de tipo estado, provocará que se detecte aquí que ha cambiado el valor de count y hará que se ejecute este console.log, porque cada vez que cambie count, como se está usando aquí dentro, toda la función volverá a ser evaluada. Y por si os lo estáis preguntando, sí, también podéis hacer un return para que le pongáis el código de limpieza que queráis poner cada vez que tenga que volver a ejecutarse el efecto o que deje de evaluarse. Por ejemplo, podéis utilizarlo para limpiar intervalos, timeouts y ese tipo de cosas. Y por último, el que yo creo que tal vez será el cambio más traumático para nuestros componentes de Svelte va a ser la runa props, con la cual vamos a poder declarar las props de un componente. De una forma parecida me recuerda en cierto modo a cómo se declaran las props en Vue 3, si se me permite la comparativa. Para declarar props en Svelte 5, lo que tendremos que hacer es utilizar la runa $props. Haciéndolo de este modo, lo pondremos a la derecha y a la izquierda, mediante destructuring, pondremos los nombres de las props que queramos tener. Si queremos que una prop sea obligatoria, simplemente la ponemos así sin más, por ejemplo required prop, y si queremos que una prop sea opcional, tenemos que ponerle un valor inicial. En este ejemplo que estáis viendo aquí, lo que hago es declarar un componente que va a tener dos props. Optional prop, que si no le decimos nada valdrá 42, y required prop, que tendrá que tener un valor proporcionado para que sea correcto. De este modo, cuando queramos utilizar el componente donde hayamos puesto esto, podremos poner required prop es igual a lo que sea, y si nos apetece, optional prop es igual al valor que queremos que tenga. Y el objetivo, como os podéis imaginar, es reemplazar el uso de exportlet, que es lo que se utilizaba en versiones anteriores de Svelte para poder indicar las props de un componente, y que a lo mejor no era del todo claro porque permitía declararlos en cualquier orden e incluso tenerlos desorganizados, haciendo confuso de ver cuáles son las props de un componente. Hay más runas en Svelte 5, pero tampoco las quiero contar todas, porque al fin y al cabo cada frase que diga en este vídeo puede ser algo que se puede volver en mi contra si al final no sale todo como estoy diciendo. Así que si queréis ver exactamente el estado nuevo de la API de Svelte 5, como digo, tenéis en la descripción un enlace que os llevará a esta página para que la podáis leer con calma y con todo lujo de detalle lleno de ejemplos.